Ovo je staro sjeno, jasno. Hoće li jest, ležat na njega šta hoćeš, to je od 2000... Jeboti, ja majku, pičko je to me sjevo, tu sam se na njega bio naljutio. Vidiš, jasno, vidiš trna. I da ja ovo sad nisam, pogledaj, jasno. Daj ruku pa malo stisni ovdje, vidiš, jasno. Da ja to nisam sada prekontrolirao, jasno. To bi moji curici ubola. I vidiš ja, to mene Ivan dao mene jeftinije, znaš, ja sam s na njega ljutio, jebem te trne pa se ugodem, razumiješ što? I ona kad bi legla na ovo, to bi je ubilo, inficiralo bi se. Jasna, gledaj tamo, moraš ovo, nemoj tako naglo to jeboga ti. Sada, gledaj, evo, mene je ubolo ovdje, evo vidiš, evo trna. Evo ga vidiš, evo i ovdje jedan jebote. Da. Sad mora, evo ga, još jedan trn, jebem ti, Ivane, jebem ti, moram tu, neka to sad bacim, onda ne idem tamo, pa ću ja to, vidiš. I ovo je od 2005. Ali vidi kako je dobro jasno. Na, evo, ja moja curica sad kad dođe ovdje jasna, jebem te živote, evo vidiš opet, Ivane, jebem li ti, tu sam se bio na njega naljutio u pičku matranu. Ma šta je ciganke jedne? Evo vidiš, trnje, jebem ti, Ivane, tvoje sjeno, kad ti me daješ jeftinije. Evo ga, jasno, vidiš. Joj, kad ona dođe ovdje sada, jebem te života. Vidiš sad vidi kako ću ovo uzeti, ovako. Ma šta je be? Ti ostane tu, ja odmah dolazim brzo, znaš. Evo, daću još više, evo još trnje, jebem u mater i trnje. Razumiješ me? Hoću ovo da ispitam, da vidim. Evo ga, pa nek Ivan kaže zašto sam se ja na njega naljutio, nek kaže, nek ljudi vide jel imam ja pravo ili nemam. Pičku materinu, vidiš. Sad imam ja tu rukavice, ali neću, hoću nek se vidi kako je to. Evo ga, vidiš još trnja. A neka, a u pičku materinu. Baš se ovo lijepo potrefno, jasno da oni vide. A vidi, fino je sjeno. Evo, sad kad ona dođe, sad ja ih pozovem, ode ljepotice, pa ćemo gledati, znate. Čekaj malo. Hvata, jasno. Jebem ti crne, jebem. Jebem, vidi ubodem. Jebem, mate. Ja ti ovako dođem tu i večeram s njima, znaš. Sjedem, ja tu i jedemo na fine, jedem. Kad se nešto buka malo sada fino ovdje, znaš. Jebem ti te krpelje, moram drugi neko vam pojeti. Evo sad kad dođe naša ljepotica. Ovo je kasnić. Jebem, kad me tako voliš, ba dao ti više nek jasna meni. Bukefala! Odi Bukefala, lijepa moja. Odi Bukefala. Kockica na svoje mjesto, kockica! Ajde kockica, idemo boks, kockica! Čekaj, ostao još jedan trn, jebemo, ja maj. Ovdje trn ovaj, vidiš? Bukefala, šta je, čuto nešto, a? Bukefala, fino, dođi. Ljepotice moja, tata tebe fino tebi stavio, pa stavio te pisao u balu, a, nešto čudno, a? Neće više biti. Vidiš Bukefala, ti. Aha, nešto malo pusketa, vidiš jasno. Vidi se dobro. Vidi. Vidiš, ovdje, šta je ti, šta uzvigivaš, vidiš? Bukefala popravi se i curicu voli i ona mene sluša fino i to, pa će tata ići u kost. Evo, fino sam, sve lijepo moja, samo mi papaj, malo si mi oslabila, znaš. A tata to ne voli, hoće da budeš jaka. Budemo jahali, znaš. Joj, pa zapljevamo. Jebem ti, majko. Evo još jedan. Joj, ženio bi te, samo da možeš mi doći gore u potkrovlje u vodenih reka. Samo da ti meni u potkrovlje možeš kao da nije jasno, a? Jesi to dobro smislio fino, u zadnji tren, je li jasno? Kaže meni Jozafa, ti znaš Jozafa, pa što ti kada imam svoju Bukefalu ne jebeš? Šta je tebe, što?
Kažu da je to dobro. To imam ja onaj čistač, ali neće hoću da upotrebljam ovo starinski ovako s onim sjenom, znaš, jer ono ima ove trine. I odmah to, znaš, dobro, fino. Pepe moj. Evo sad nek vidi kako centriram konje. Hop, vidiš tu, stavi se, hop. Opa! Ha, sviđa. Ja sam ne zatvirio. Evo, kocica moja. Čekaj se probaj kako je ne rijapuš.